isulis, scoltaimi, staimi atents, popui lontans. Dal grim di mê mari il Signôr mi à clamât, des vissaris di mê mari al à vût indiment il gno non, e al à fate deventâ la mê bocje tant che une spade che e tae. Mi à platât sot la ombrene de sô man, mi à fat deventâ une frece spiçade, mi à metût vie tal so bocj. Lui mi à dite: Tu sês il gno servidôr, Israel, e mediant di te o fasarai viodi la mê glorie. E jo i ai dite: Mi soi sfadiât dibant, e ai consumade la mê fuarce par nuie e invanamentri. E pûr il gno dirit al è daprûf dal Signôr, e la mê pae e je dongje dal gno Diu. E cumò al dîs il Signôr, che dal grim di mê mari mi à dât dongje, par che o sedi il so servidôr, par tornâ a menâi dongje Jacop, e par meti adun Israel. E o soi stât alçât denant dai voi dal Signôr, e il gno Diu al è stât la mê fuarce. E al disè: Al è pôc che tu tu sedis gno servidôr, par tornâ a tirâ sù lis tribûs di Jacop, e par tornâ a menâ dongje chei che a son restâts di Israel. Par chel ti fasarai lûs dai forescj, par che la mê salvece e rivi fin tai ultins confins de tiere. Cussì al dîs il Signôr, il Redentôr di Israel, il so Sant, a di chei che la sô persone e je spreseade, e che i forescj no puedin viodilu, al servidôr dai grancj: I rês e viodaran e jevaran impins. I princips si butaran cu la muse par tiere par vie dal Signôr, che al è di peraule dal Sant di Israel che ti à sielzût. E il Signôr al dîs cussì: Tal timp de remission ti ai scoltât, e te dì de salvece ti ai dade une man. Ti ai dât dongje e ti ai fat aleance pal popul, par tornâ a tirâ sù la tiere e a ripiâ lis ereditâts fiscadis, disint ai presonîrs: Saltait fûr, e a chei che son tal scûr: Fasêtsi viodi. E passonaran par ducj i trois e su ducj i çucs rampis e varan i lôr passons. No varan plui ni fan ni sêt. No ju ofindarà ni l'arsetât ni il soreli, parcè che chel che al à dûl di lôr ju menarà e ju fasarà rivâ a lis risultivis des aghis. E o fasarai deventâ stradis dutis lis monts, e i mei trois e saran alçâts. Ve chescj che a vegnin di lontan, ve chei li de tramontane e da la mont, e chei altris de tiere di Assuan. Scriulait cîi, gjol tiere, berlait di gjonde monts, parcè che il Signôr al confuarte il so popul e al à dûl dai siei che patissin. Sion al diseve: Il Signôr mi à bandonade, il Signôr mi à dismenteade. Puedie la femine dismenteâsi dal so frut, finî di vê dûl dal fi des sôs vissaris? Ancje se lôr si dismenteassin, jo no ti dismentearai mai. Ve, ti ai disegnade sul dret des mês mans, lis tôs muris lis ai simpri denant i voi. Chei che tornin a fâ sù e spessein, chei che ti sdrumin e ti fischin si 'nt van. Alce i tiei voi dulintor e cjale, ducj si dan dongje e vegnin di te, come che jo o vîf, sentence dal Signôr. Chei li e son ducj tant che un furniment che tu ti metis intor, lôr ti furnissaran parie tâl che une nuvice. Parcè che lis tôs ruvinis, lis tôs desolazions, la tô tiere fiscade, e saran cumò masse piçules par dute la int. Biel che chei che ti àn glotude si slontanaran, e tornaran a dîti tes orelis i fîs che tu jeris restade cence. And è masse pocje place par me, fasimi puest par che jo puedi sistemâmi. Alore tu tu disarâs intal to cûr: Cui ju aial gjenerâts chei chi? Jo o eri cence fruts e sterpe. Chei chi, cui ju aial tirâts sù? Ve, o jeri restade di bessole, e chei chi, indulà jerino? E il Signôr al dîs cussì: Ve, o alçarai le man viers dai forescj, e o alçarai le mê bandiere viers dai popui, e tornaran a puartâ i miei fîs te lôr manteline, e lis lôr fiis e saran puartadis su les spalis. I rês e saran toi paris, e les lôr principesses lis tôs braçulis. Denant di te si butaran cu le muse par tiere, e lecaran il pulvin dai toi pîts. E in chê volte tu savarâs che jo i soi il Signôr, e che no restaran malpaiâts chei che sperin in me. Si puedial forsit rafâi le prede al fuart? Il presonîr dal tiran vegnial forsit liberât? Il Signôr al dîs propit cussì: Ancje il presonîr dal fuart al vignarà rafât, e le prede dal tiran e sarà liberade. Jo in persone us fasarai cause a di chei che ti incolpin, e i tiei fîs ju salvarai propit jo. E di chei che ti tibiin o fasarai parâ jù lis cjars, e si incjocaran cul lôr sanc come cul most. In chê volte ogni om al savarà che jo o soi il Signôr, il to Salvadôr, il to Redentôr, il fuart di Jacop.